Dagiti ang tutubo tinamnaman ti Pagilian. Dahita iti pamati ni Sigo na Mayor Mike Hernando Calpasan ang nagibunong dati stipend para kanagiti damili scholars iti ili ti San Nicolas. Basar ti informasyon kaya't nakaawat na iti beneficiaryo iti naso ang scholarship program tagalad 5,000 pesos iti kada scholar kaya't iti nakaawatan da kanagiti stipend kaya't iti mismo pagtaengan da ex-mayor Hernando. Nagbalin a presente iti nasa ang aktibidad ni Agdama Vice Mayor Napoleon Hernando ang may isa kanagiti nangiyawat kanagiti a stipend ti damili scholarship program ket na establisar idi nagtugaw akas mayor ni Mr. Mike Hernando at tigagem na ket makatulong kanagiti agtutubo kang runaan na iti panagbasa da ditoy nga nalukoy na dagiti San Nicoleños manipod lokal ket abroad nga agitunar para kanagitoy nga ubing iti Agdama ket agtultuloy ti panagampayag daytoy programa ket may panamnama nga adu ti matulungan dagiti agkabsat nga Hernando. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.